الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца ХӀикам тун букӀаралдасан ккола Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамазул дарсаздасан 65-абилеб хӀикамалде щун. Гьеб кколеб бу: خف мун хӀинкъайила من وجود إحسانه إليك, Аллагьасдасан дуе лъикӀлъи батиялдасан, ودوام إساءتك معه, ай дур Аллагьасдехун квешаб адаб те жиб букӀигун, даимлъигун цадахъ. أن يكون ذلك, гьеб букӀи бугила استدراجا, дадаккун мун балагьалъукье ккезавилъун لك дуе. Аллагьас Къуръаналда рехсухъе: سنستدرجهم من حيث لا يعلمون, жинца гьел балагьалъукье ккезаризе ругила, имтихӀан хӀалбихьиялъулъе тӀамизе ругила, загьир лъикӀаб бугониги гьезда бихьулеб, батӀиналда ай гьезул хӀалбихьи балагьалъукье ккелъун жиб бугеб. Нилъеда лъазе ккола гьанисан, хӀакъикъаталда инсан жив Аллагьасдасан хӀинкъун вукӀизе кке, жиндихъа адаб теял лъугьулеб заманаялъ Аллагьас жиндие лъикӀлъалаби гьарулел жал ругебгӀан заманаялъ, жиндаги ккезе рекъоларо щай жив лъикӀаб хӀалалъулъ вугевин абун, чан ругел гӀадамал гъодинан лъикӀаб хӀалалъулъ жал рукӀулел, амма Аллагьас тухлъукье жододасан рецӀел бусулеб, гьезие гӀазаб гьабулел. Суфьяну Саврияс абулеб букӀараб киниги, Аллагьасила гьезда тӀаде нигӀматал риччалила, гьезда кӀучезеги гьабун Аллагьасе шукру гьабиз. ХӀасану Басариясул рагӀи ккола, чанила вугев Аллагьас жив балагьалъукье ккезавулев вугев чи, жиндие лъикӀлъалаби гьарун, гъоб лъикӀлъиялда нахъа загьир лъикӀлъи, гьеб лъикӀлъиялда нахъа бугеб балагь жинда лъачӀого. Чанила вугев балагьалъукье ккезавурав чи реццалдалъун, гъоб реццалда нахъасан бугеб балагь жинда лъачӀого, чанила вугев гуккарав чи Аллагьас жив вахчун теялда, цо къуялъ Аллагьас жив къватӀив чӀвазавизе вугев. Гьел тафсирул КъуртӀубабазда рехсулелдасан ккола: كلما أحدثوا خطيئة, жодоца хатӀа-мунагь гьабунщинахъе, جددنا لهم نعمة, жинца гьезие нигӀматал кьунила, وأنسيناهم الاستغفار, гьезда тавбу гьабун руссизе кӀучезеги гьабунин абун. Гьев чиясда ккезе бегьуларо Аллагьасул рахӀму цӀубалда жив вугев заманаялъ, жив лъикӀин вукӀун гъоб бугеб абун, жив вукӀине ккола жинца жиндирго хал гьабулевлъун, мунагьазул чуязда жив рекӀун вугищ, Аллагьасе гӀасилъулев вугищин абун, цо къуялъ жиндалъан жив гьел шагьватаз, лаззатазул чуяз гъуркье жив рехулевлъи. Ва гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда жаниб рехсулебги, ТӀабранияс жиб бицулеб бугеб, цинги: «إذا رأيت الله يعطي العبد ما يحب», дуда бихьидалила Аллагьас лагъасе кьулеб жиндие букьа-букьараб, «وهو مقيم على معاصيه», гъов жив гӀисяналда жив чӀунги вукӀун, даимги вукӀун, «فإنما ذلك له منه استدراج», гьеб бугебго Аллагьасдасан гьесие бугеб истидраж абун. Истидраж ккола дадаккун, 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 цуккун, кӀиуккун, лъабуккун Аллагьас гъов вачун, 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 доб откормада лъулеб, доб бугъада ккезе бегьулареб киниги, Рукъалъул бетӀергьанас жиндие бирдра цӀун-цӀун кӀалцӀи балеб заманиялъ, жиндие лъикӀалъейин добалеб буго абун цо къуялъ гъолда цинги лъазе кколеб жиндир габур кквезе гъов вачӀулевлъи. Гьединан инсан жив вукӀине бегьуларо хӀайваналда лъачӀониги жинда кӀучун, Аллагьасдехун вуссизе, Аллагьас кьурал нигӀматазе шукру гьабизе, жинца гъоб нигӀмат шукру гьабун цӀикӀкӀизабичӀого жив вукӀине бегьуларо жинца гъоб нигӀматалъе шукру тун, ахиралда жив балагьалъукье ккулевлъун жинца гьеб гьабулевлъун жив вукӀунгутӀи буго. Гьелъ нилъеда бищун цӀикӀкӀун хӀинкъулел чи анбиял-русулал рихьула ва хадурехун хулафаал рихьула, хадурехун гьезда хадур рачӀарал, гьезда хадур рачӀарал гьел рихьула, цӀикӀкӀун чиясда Аллагь лъанагӀан инсан вукӀула Аллагьасул рахӀматалде хьулги цӀикӀкӀаравлъун, Аллагьас имтихӀан хӀалбихьи гьабиялдаса цӀикӀкӀун хӀинкъулевлъунги. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. ГӀемерисез абула, эл пуланал чигила кагӀан квешал вугониги Аллагь цӀакъ лъикӀ-хьихьун вугинилан абула. Гъозда лъаларо гъол лъикӀ-хьихьун ругеллъи, жал дуниялалъул рокъор кьараги гьарун, ахир жодор балагьалдеги фитнаялдеги буссиз. Гьев чиясда лъазе ккола Аллагьасул авамиразда жив нахъвилълъун вугегӀан заманаялъ, лъикӀлъабазулъ вугониги, балагьазулъ вугониги гьев талихӀ бугев чи вугевлъи, лъикӀлъабазулъ вугонани шукру гьабун, балагьазулъ вугонани Аллагьасул амруялъе жив мутӀигӀлъигун цадахъ жиндир макъам тӀадегӀанлъиялъе гьеб букӀи, анбиял-русулазда тӀаде Аллагьас имтихӀан хӀалбихьалаб риччараб киниг. Гьелъ Аллагьас ракьалда лъураб нухалдасан гьеб ккола нигӀматаздалъун инсан дагьдаккун балагьалъукье кколевлъун жив гьаве шукру гьабичӀунани, жинца гьезие хӀинкъи кьеги, гьез гьеб нигӀматалъе шукру тунгутӀиялдалъун, танани балагьал тӀаде рещтӀиялдалъун ва ахир жинца гьездасан рецӀел бусиялдалъунги жодоца шукру танани. Гьеб Суратул АгӀрафалъул 182-абилеб, 183-абилеб аяталда рехсулеб: «والذين كذبوا بآياتنا», гьел гӀадамалила жодоца жиндир рахъалдасан рещтӀараб рисалат анбиял-русулазухъе гьереси гьабурал, «سنستدرجهم من حيث لا يعلمون», лъалареб куца жинца гьел цинги балагьалъукье, фитнаялъукье тӀамизе ругила, «وأملي لهم», гьезие жинца заманги цӀазе буго, «إن كيدي متين», жиндир хӀалбихьи, гьезие гьабулеб макру, гьеб жиндир кутакаб щулияб бугин абун. Гьелъ нилъеда бихьула умматазе кин Аллагьас кьураб хӀинкъи ва кин умматазулго имтихӀан гьабураб, кин жал-жал чагӀазул имтихӀан гьабурал, капурзабазул кин Аллагьас гьеб истидраж хӀалбихьалаби гьарурал, залимзабазул кин гьабураб, мунафикъзабазул кин гьабураб, гьединанго цоги-цоги гӀисяназда рекӀараб агьлуялъул, бечедаб къавмалъул Къарун гӀадинасел, гьединанго ханлъи кодоб бугел ФиргӀавн гӀадинасел, кин Аллагьас гьезул хӀалбихьалаби гьарурал нигӀматал кьун хадур балагьал тӀаде тӀамун, хадур жиндир гӀаммаб гӀазаб Аллагьас гьел халкъаздаги ва гьезда цере ругездаги тӀаде тӀамун. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколеб. Капурзабазул хӀакъалъулъ абунани, Аллагьас Къуръаналда рехсулеб ккола Алу ГӀимраналъул 156-абилеб, 157-абилеб аяталда: «لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد», мунила гуккизе вукӀугейила, гьеб Аллагьасде капурал гӀадамазул магӀишаталъул гӀатӀилъиялдасанги ва ризкъиялъул гӀатӀилъиялдасанги, гьединанго гьел цо бакӀалдасан цо бакӀалде ун гьес сафрал гьариялдасанги متاع قليل, гьеб бугила дагьаб жо бугила гьеб, ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد, ахир гьел руссулеб бакӀ жагьаннам бугила, руссулеб бакӀалъул квешаб гьебин абун. Ва нилъ балагьула кин Америкалда гӀадамал гӀумру гьабулел ругел ва дозие бугеб рахӀат, дол руго шикарно жить гьарулел, дова ине вугев анищ, гьеце цогидаб нусго батӀа-батӀияб жо, гъосда ккола доба алжан бугебин абун, чанги жив вугеб бакӀалда алжанги букӀ. Гьелъ лъикӀаб къагӀида буго: «Везде лучше, где нас нет»-илан, кибго лъикӀ букӀула нилъ гьечӀеб бакӀалдайинан. 90-х годахго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, дарсида бицараб рекӀедаса уларо, церегӀанго санабазила жив Америкалде щвараб заманаялъ тӀубараб авал бихьизабунила жинда гьаб авал бугин, гӀадамазда жаниб гӀумру гьабун бажарулареб, жанир гъачагъал чӀвадарухъаби рукӀ. Гьединал бакӀал гӀемералу, амма дозул дуниялалъул гӀатӀилъи бихьидал нилъер хӀацӀу чвахулеб бугеб, чанги мискинаб Аллагь рехсулеб рукъ, рекӀее рахӀат-итминан бугеб, гӀатӀилъи-аваданлъи бугеб нилъеда къанги бихьун. Гьеб буго жакъа умматалде ккараб балагьалдасан, дол гӀисинал лъималазда релълъун нилъ, жодор рукъу бугеб гьанги хинги бихьичӀого, мадугьаласул доба бугеб бакъвараб чадиде жодор къасги хьулги лъулеб. Аллагьас нилъ гьабеги битӀун бичӀчӀулездасан. Гьединанго зулму чагӀазулги Аллагьас имтихӀан, истидраж, хӀалбихьалаби гьарул. Аллагьас гъозие гӀумру цӀан кьула гъозие, гӀатӀидаб цинги ресалда бугеб магӀишат кьула гъозие, гъоб кколаро гъол лъикӀал рукӀун, гъоб ккола гӀаксалда, гъоздасан хӀисаб-суалги Аллагьас хадубехун рецӀелги буси. Гьеб сурату Ибрагьималъул 42-абилеб аяталда хъвалеб: «ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون», нужеда ккугейила Аллагь гъафулав вугевин абун зулму чагӀаз гьабулеб жоялдасан, «إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار», жинца гьел нахъ рахъулел ругила гьеб къуялде жодор берал чӀвар кьулеб. Ай, цинги хӀинкъиялъул кутакалъ, дов инсан хӀинкъи тӀаде рещтӀидал, цинги чӀинхъизарун бералги балагьулеб киниги, гьеб къуялде нахъ рахъун тун ругила жинца гьеб рухӀ бахъиялъул къуялде, гӀатӀилъи кьун, ресал кьун, хӀисаб-суал гьезул цӀикӀкӀун букӀиз. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда жанив рехсулеб ккола: «إن الله ليملي للظالم», Аллагьасила зулмучиясе гӀумру халаго кьулебго, магӀишат гӀатӀидаб кьулебго, «حتى إذا أخذه», Аллагьасила гъов цинги вусараб заманиялъ жиндир гӀакъуба-гӀазаб тӀаде биччан, «لم يفلته», гьесие вучӀизе бакӀ букӀуларила, цинги аварагас цӀалулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Къуръаналъул аят: «وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى», Аллагьас гьединан русанила рецӀел, гьел русабаздасан, «وهي ظالمة», жодоца зулмаби гьарулел рукӀараб, «إن أخذه أليم شديد», Аллагьасул гьеб рецӀел буси жиб унтулеб кутакаб бугинаб. Гьаб баянаб жо бу нилъер заманаялъе, 15 сунат цере нилъ балагьулан чанги ресалда ругел гӀадамазухъ, цере нахъе мухъ машинабазулги бачун дол улаго, чангиясул нилъер ракӀ хӀайранлъулан азе гьечӀеб щибин абун, хасго гъозие рецц-бакъ гьабулел, гъозие хъулухъ гьабулел чанго-чанго гӀадамал рихьараб заманалъ. Нилъеда бихьана, Аллагьасул болжал тӀаде щведал, цӀакъго-цӀакъ бечедаздасан байбихьун, къуват гуч бугин абулездаса байбихьун, кин къасе руйзегӀан Аллагьасул гӀакъуба-гӀазаб гьезда тӀаде рещтӀараб. Чанги мискинчиясдаги жакъасеб къуялъ кколеб: «АлхӀамдулиллагь, дирго бакъвараб чед лъикӀ, алхӀамдулиллагь, дирго чай лъикӀ», – абун, дов цо диналъул вацас абулеб киниги, цинги абулеб букӀараб киниги, АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугила нилъерго машайихзаби, АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугила нилъерго чӀегӀераб чединаб, гурищха? Гьелдаса лъикӀаб жо щибго гьечӀо. Нилъ балагьизе бегьуларо загьиралъухъ, нилъ балагьизе ккола ахиралъухъ, доб уравнениялъул ахир битӀунищ бачӀулеб, мекъсайищ бачӀулеб абун. Гьелъ хъвалеб ккола тӀухьдузда жаниб чанги чи вугила, аскӀусабехъе цо хирияб джипги бачун араб заманиялъ гӀадамазда кколев, гьасдаса рахӀатав чиго вугодай жакъа дуниялалъул рукъу гьасие кинабго кьун бугилан. Амма жанив вилълъун гъосул халабидал, гъовги обстановкаялъулги халабидал, ахӀвал-хӀалалъулги халабидал, нилъеца шукру-рецц Аллагьасе абулеб, алхӀамдулиллагь, Аллагьас нилъ лъикӀ тун вугев куцинаб. Гьеб кӀучезе рекъолар. Гьел чиясда лъазе ккола Аллагьасул имтихӀан хӀалбихьи жиб букӀулеблъи, нигӀматал гьуркьу ккун бачӀулеблъун, ва гьединанго жиб букӀине рес бевулеблъи, бачӀинаго гӀакъуба-гӀазабалдалъун жиб бачӀулеблъунги. Ва гьелъие нилъ цӀацӀудурго рукӀизе кколелдасан ккола. Гьелъ нилъеда бихьула истидраж хӀалбихьи абидал, буцӀцӀудалъун букӀула истидраж хӀалбихьи, нигӀматаздалъун букӀула хӀалбихьи, бетӀерлъиялдалъун букӀула хӀалбихьи, къуваталдалъун букӀула хӀалбихьи, гӀелмуялдалъун букӀула хӀалбихьи, гӀелмуялдалъун гъов чияс цебехъанлъийищ тӀалаб гьабула, бетӀерлъийищ тӀалаб гьабула, политический партияби гӀуцӀизе гъов тӀамун, батӀа-батӀияб къварагӀел гьечӀебщинаб жоялде гъов тӀамун, гӀелмуялъул оболочка бусун, амма жаниса махӀцел хӀалтӀизабун, гьединанго тӀарикъаталъул агьлуялъеги букӀула хӀалбихьи, кинин абунани гъозие цо-цо макъамал загьир гьарун, гъол макъамал гъозие гьуинлъун ккун, батӀа-батӀиял кашфаби кьун, гъол кашфабаздехун гъол руссун жал улеб нух кӀучун, цинги ахиралда жал лъугьун, жодорго хъатикь, жодорго ихтияр гьечӀеллъун. Гьебги кӀучезе бегьуларо, букьараб жоялъулъ букӀине бегьула истидраж хӀалбихьи. Истидраж хӀалбихьи жив чи камиллъанагӀан цӀикӀкӀунги букӀ. Устарзабазулги букӀула истидраж хӀалбихьи, муридзабазулги букӀула истидраж хӀалбихьи, гӀалимзабазулги букӀула истидраж хӀалбихьи. Нилъеда бихьана чанго нус-нус гьанабаз малаикасул макъамалда букӀараб иблисалъул имтихӀан хӀалбихьи абидал, кин жиб букӀараб макъамалдасан жиб гӀодов рещтӀараб. Гьел чи жубурхалъуде ваханагӀан жив хӀинкъулев вукӀиз ккола. Амма тухав, гӀантав, гьагав вугунани дов, гӀабдал гӀадин бурхалъуда вугев цо къуялъ жив гӀодов вуртичӀо вучӀулар. Гьел лъикӀал чагӀаз бачулеб мисалалдасан ккола, жодор мисал бугила минараялъул тӀугьиб лъабтӀугьги ккун чӀарал чагӀазул мисал, хӀинкъиялъул кутакалъ гӀодоре руртугегийин амуше, бурхалъудаса гӀодов вуртараб махалъ лъугьулеб зарал цӀикӀкӀараб букӀула букӀинарищха? Гьелъ устарзабиги бурхалъудаса гӀодор руртарал гъозулги зарал гъозие цӀикӀкӀараб букӀ. ГӀалимзабазулги цӀикӀкӀараб букӀула, муридзабазулги цӀикӀкӀараб букӀула, гъол муридзабазулги макъамалъ тӀадегӀан вугев гӀодов вуртарасул цӀакъго-цӀакъ цӀикӀкӀараб букӀула, гьелъ кидаго чи вукӀине ккола хӀинкъиялъулъ, гӀадамазул реццалъ гуккаравлъун гьечӀого, Аллагьас кьулел нигӀматаз гуккаравлъун гьечӀого, цоги-цоги жиндир бугеб сахлъиялъ гуккаравлъун гьечӀого, гьеб тухлъукьа Аллагьас нахъеги бусун инсан чӀугу хутӀизе бевулеб жо. Гьелъ нилъеда бихьула хулафал кин хӀинкъарал вукӀарал. Живго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин хӀинкъарав вукӀарав, цогидал анбиял-русулал кин хӀинкъарал рукӀарал, Ибрагьим гӀалайгьиссалам кин хӀинкъарав вукӀарав, жиндир рекӀел угьдиялъул гьаракь рагӀулев вукӀарав ва цо-цогидалги. Гьелъ хулафал русанани, Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу кин хӀинкъарав вукӀарав, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу кин хӀинкъарав вукӀарав, жиндихъе буцӀцӀи бачӀидал, цинги гъаниматалъул бусун жинца абураб рагӀи, жив лъикӀав вукӀун кьураб гурила гьаб бугеб, лъикӀав вукӀун кьулеб букӀаранани, жиндаса лъикӀав вукӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндаса лъикӀав вукӀанила Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дозие кьелаанила гьаб, гьаб бугила Аллагьас жиндие имтихӀан хӀалбихьиялъе бачӀараб абун. Ва имам Шамилил бу биххиялъе сабаб абула, Гуржиялъан щвараб гъанимат бугила бечелъи доб щун хадуб, наибзаби гӀатӀилъиялъ, цинги ха жал доб рахӀат гӀатӀилъиялда сабру гьабун бажаричӀого жал лъугьи, жодор мангьаж нухалдаса цо-цо наибзаби руссиз. Гьелъ Аллагь цӀикӀкӀун хъулухъ кьунагӀан, цӀикӀкӀун цоги-цогидаб кьунагӀан чи хӀинкъун вукӀисго. Нилъер гӀаксалабу. Мисал бачилеца нужее. Жакъа дун Дагъистаналъул муфтияс ахӀизеги ахӀун, тулев духовный управлениялда бугеб кинабниги гӀарцул казнаялда тӀад. Кинавниги муридас хъат чӀвазе буго, машалла, ГӀали-хӀажияв лъикӀаб хъулухъ щун буго дуе, баракат бугеб букӀаги, гьабги, добги, гъобги абун чӀваларищха? ЧӀваялда гӀайиб нужедаги щиб, гӀайиб нужедаги щиб, цуяб бер дирги нужерги гъо гъурщиде балагьун бугеб заманалъ. РекӀелъги гъо бугони, кӀалалъулъги гъо бугони, цо-цо уркьу-уркьу Илагьи анта махсудиги абулеб бугунани, гъоб нилъеца нилъерго яшав гьабичӀого телищ? Гьелъ нилъеда бихьула цо чи хъулухъалде ккани динияб баркула гъосда гъо, баркизе кколеб жо гуро, гӀодизе кколеб жо буго. Гьанже нилъеца параллельно мисал бачила гьелъихъ. Юсуфу Гьамаданиясухъе Ибну ГӀасрунги Ибну Сакъаги улев вукӀарав вукӀиявго, берарал гӀалимзабихъ, кин-кинниги берарал гӀалимзаби гур. Юсуфу Гьамадани кӀудияв Аллагьасул вали, досухъе гъол суалал цӀехезе хӀалбихьизе абун, ГӀабдулкъадир Жиланиясдаги абула, мунги щеле цадахъ вилълъуларев абун. Гъос абула, Аллагь цӀунагил, Аллагьасул вализабазул хӀалбихьиялдасан жив зияраталъ вилълъинилев Аллагьасул вали кӀудуавунав. Досухъе щвараб заманиялъ Юсуфу Гьамаданияс абураб ккула тӀухьдузда хъвалеб. Цинги Ибну Сакъада абула, мунила къусун хвезе вугин абун. Ибну ГӀасрунида абула, мунила мун вугев заманиялъул халифаяс буцӀцӀуда тӀадги тун гьаниве гӀинде щвезегӀан буцӀцӀулъ тӀерхьун хвезе вугила, ай дуе гъов адаб таралъухъ вукӀине вугила дуниялалда гьуркьуве тӀами. Дуниял гьабизе тӀами, дуниялалъ гукки вукӀизе вугинав. ГӀабдулкъадир Жиланиясда абула, дур заманиялъул вализабазул гарбал дур хӀатӀида гъоркь рукӀизе ругила, ай мун гьезда тӀад макъамалъ вукӀизе вугинав. Ибну Сакъа фасахӀалъи бугев чи вугин абун витӀула румазул улкаялде посоллъун. Цинги дова вугев ханасул ясалъухъ рукьиги ккун, кутакаб рукьиги ккеларищха, щетӀаца ккезеги абиларищ? Долъ абула, жий дуе ячӀуларила жодор дин бусун гуро, бусула дос насранияб дин. Хадуб данде кколаро, ханасул ясгун ятӀалъарав чиясул дов вилаяталда щиб къиматха букӀинеб, бусурбабазул хӀукуматалъги ав муртад къабул гьавилищ, хӀунщугухӀде тӀадеги рехун хулев ватун вугев цуясда, Къуръан хӀифз гьабун лъалев чиясда гъов Ибну цинги Сакъада гӀазабалъул аят гурони лъалеб жуги гьечӀо гьанила рекӀеда хутӀар. Амма Ибну ГӀасрун абунани, Дамаскалда улица бу дов заманиялъ цинги ха ГӀасрун, Ибну ГӀасрун абун цӀар лъураб, Ибну ГӀасрун абунани, жиндир заманиялъ вукӀарав халифаяс бусурбабазул казна байтулмалалда тӀад танила бетӀерлъун. Гьеб букӀанила досие имтихӀан хӀалбихьилъунги. Жакъа нилъер заманиялъ гъов имтихӀан хӀалбихьилъун букӀулар. Ще, нилъеда гъоб ккула баракатин абун. Цинги ха, кутакала лъикӀаб жуйин абун. Гьеб буго нилъер понятиябазда рекъунха, нилъер понятияб. Гьелъ нилъее жакъасеб къуялъ бищун къварагӀаралдасан ккула нилъеца мазгаби рацӀцӀад гьаризе, нилъеда исламияб понятие бичӀчӀи битӀун бичӀчӀулеллъун нилъ рукӀине. Нилъ рукӀин. Гьеб бу жакъа къуялъ нилъеда лъазе къварагӀараб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. сулукалъул агьлуялъеги истидраж букӀула хӀалдихь. Чан вуго муршид, устарлъун жив вукӀарав къусун жив арениялдаса нахъе. Мисалалъе бусани, ГӀабдуллагь Суси абун чи, Халиду Багъдадияс изнуги кьун жив витӀун вукӀарав Стамбулалде, исламалъул халифа бугеб централде, Москвалде цуяв витӀулев гӀадин дуех. Ибну цингиха ГӀабдул-Вагьаб ас-Суси жив хадурлъуй хасго ГӀусманюназул халифаталда аскӀовги вугев заманиялъ авторитетги бахиларищха, жив лъугьин цинги жиндего рабитӀаби гьаризе гӀадамал тӀамиз. Халиду Багъдадияс нахъ чӀваниги жинца гъов тунгутӀи, ахиралда жинца гъов вачахъигих. Гьединго ХӀасан устарас хъвалеб бу Буружалда жани къуддиса сирруяс Дагъистаналъул берарал гӀалимзабасан цуяв довила кашфул хидагӀалда нахъвилълъун хванила досул кинабго жуйнаб, кашфабазда, караматазда нахъун, гӀадамаз вецциялда нахъун, гӀадамаз чи веццила жиндаго живго чиясда лъазе ккеларищ? Мисалалъе бусани, кагӀан дун веццаниги гӀадамазда дир лъалареб жо букӀула 80%. Гъозда лъалеб букӀула 20%. 80%-алъул дир букӀула дида лъалеб 70% махӀцарабщинаб жо, хиялал рукӀа, гӀумруялъ лъугьанщинаб жо букӀа, Аллагьасул фазлу цӀубалъул ситр, пардавалъ вахчун течӀуни, гӀадамал нижедасан лъутизе рукӀарал. Гьелъ гъол гӀадамаз веццунин абун гъов чи гуккизе бегьилищ, гъозда лъалареб 70%, 75%, 80% махӀцелалъул чуриялъул асда лъалебги букӀун. Гьелъ инсанасул тухлъиялдасан ккола гьеб, яги инсанасе загьиралда дин абун бугониги, гъолда нахъасан дуниял букьиялъул гӀаламаталдасан ккола гьеб, жив гъозие гьечӀел макъамал гьаризе лъуй. Хасго цо-цо муридзабазул букӀула гъоб, цо хӀала-рачӀал гьаризе лъугьун, цо балъго-лъалаби гьаругел гьаризе лъугьун, цо жив щвараб макъам бицизе лъугьун, яги цо жиндихъе кьураб тӀехь цӀализе доб бихьизабизе лъугьун, дол депутатаз кинишка гӀадинан жиб-жиб постала бихьизабулеб. Гьел жал гьаризейищ устарас муридасда жо малъулеб? Малъулебила, малъуларелъидал. Мурид вуго ниже травы, тише воды абухъе вукӀиз кколев чи, жиндир исламалъул хӀалтӀиги гьабун, ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь абун, пунцӀараб шар гӀадин вуржанхъулев чи мурид вукӀулеве, кӀидавцин вукӀулар. Жакъа нилъ ругьунлъун вуго пунцӀезеги руржанхъизеги. Гьелъ нилъер гъол шарал руржанхъулел руго, нилъго руржанхъулечӀо нилъ. Цере муридзаби руржанхъулан, шарал руржанхъуларо. Нижедаго къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абухъе, цебейила хадировас Абу Язид БастӀамиясул муридзаби руржанхъуланин абул, жакъа устарзабицин нилъеда руржанхъулей кколаро. РуржанхъичӀого валукӀинищилан гъос, кколебги гъозул букӀанила жодоцаго бекьараб, жодоцаго лъилъараб. РетӀулебги гъозул букӀанила жодоцаго бессараб, къачӀараб. Жакъа мун балайила гьадаб столги бихьизабун, гъосул рукъубехун, доб цо рукъубе ишараги гьабун, гьудуба тӀад бугеб сливочный нах бусаниги, лъица бечӀчӀараб, кин бечӀчӀараб абун щибила гьеб лъалебинаб. Гьеб буго нилъ ругеб макъамха. Нилъ ругеб макъамалда цониги чи, я гӀалимчи вукӀа, я тӀарикъаталъул нухалда вукӀа, бетӀер бурхизе бакӀ гьечӀо. Щеха бурхулеб? Суал. Ва бурхула тӀоцебесеб гӀакълуялъул дагьлъи, кӀиабилеб гӀелмуялъул бичӀчӀингутӀи, лъабабилеб тӀарикъаталъул завкъ, махӀгицин гъосда тӀарикъаталъул лъангутӀи, бичӀчӀунгутӀи. Цинги, ункъабилевги жив вугев заман жинда лъангутӀи. Салафу салихӀуназул заманиялъ абулароан, ахир заманиялъ чи цевехъан хътилев вукӀайин чан гӀадинан абуларо, гӀаксалда мугӀрул щубазда гӀи-буцӀиги гьабун, гӀадамазда лъалареб бакӀалда вахчун вукӀайилан абула. Эбу Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, «Мавакъифу Садаталда» хъвалеб, Цинги муридасул гъаниматалдасан бугин Бишр ал-ХӀафияс абуланила доб заманиялъгох. Бишр бин ал-ХӀафи кида вукӀарав? Жив гӀадамазда лъалареб бакӀалда жив вукӀих. Гьеб буго жакъасеб къуялъ гӀадамазда бичӀчӀулареб жо. Кинавго чи вуго цеве, центр внимания. Динияб рахъги гьебго куцалъ буго. Дунявияб рахъги гьебго куцалъ буго. КӀалалъ букьуларовги вукӀула, цеве чӀулев гурев чиги вукӀуларо. Исламалъул хӀалтӀиги Аллагьасукьа хӀинкъараз гуруго хутӀараз чухъида бан гъобги букӀинарищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб битӀун бичӀчӀизех. Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо. Гьабулеб жо гӀемераб заман буго, лъулеб жо дагьаб заман. Щиб гьабун суал? Нилъ нилъер напсазде жив-живав вуссунгутӀих. Кинасего къварагӀула цугидав лъикӀлъизе. Цин дов цугидав лъикӀлъизегӀан, дов лъикӀ гьавизегӀан, нилъ нилъго лъикӀ гьаруй рукӀизе ккола. Цониги тӀарикъаталъул устарасухъе нужеда ижаза кьун бихьани живгоги лъикӀлъичӀого. Кьун щиб гъосги гъозда малъилев? Сайфулла Къадияс хъвалеб ккола, къуддиса сирругьу, Канзул МагӀарифалдаги цогидал тӀухьдуздаги, тӀарикъаталъул устарлъиялъул макъамалде вахарав чиги жив вукӀине кколила жинца жиндир духовный рахъ цӀунулевлъун, аврадазда тӀадчӀи гьабулевлъун, жив гьечӀого вукӀине жанисан сункараб чирхъил мисалалда щибго кунчӀи къватӀибехун гьечӀо. Гьелъ устарги вукӀине ккола, жиндирго внутренний рахъ жинца цӀунулевлъун кӀванагӀан. Ще, жиндирго гьечӀони гъосги цугидазе щиб кьелеб? ГӀемерал чи ругин хъвалеб бу Сайфулла Къадияс гьеб иш жодоца тарал, ахиралда жив жал авалалде, нолалде руссарал. ГӀалимзабиги рукӀизе бегьуларо цо макъамалде рахунин абун, рехерилълъун, эхедерилълъун, анир кванан, дура кванан, чахъаби гӀадинан, магӀида устарас кьурал чӀумалги ран, кӀувхъегӀаги гъол жидеца хӀалтӀизаричӀого, ахиралда гъосда живги ватула, дуваниве хьвадиялъ гӀелмуги кӀучун, гӀемер кванаялъ жаниса рахъги чӀунту. Гурищха? Цинги гъов вукӀула вихьизе хӀехь гӀадамазе, цӀар гӀалимчи вугониги щибго асар гьечӀо. Гьелъ нилъеда бихьула Дагъистан кьабун цӀумуго мадрасаби лъугӀарал чагӀазул, кьабун цӀеялда цадахъ кьабун цӀумуго хванщинаб жуялъулги. Ще гурелъидал, нилъеца, нилъеда бихьизабураб мангьаж нух тӀаса бищунгутӀиялъ. ТӀаса бищунгутӀиялъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, битӀун нилъеда бичӀчӀизех. Гьеб нилъеда лъазеги къварагӀаралдасанги. ТӀарикъаталъул тӀухьдузда батула муридасе, жив камиллъиялде щвезегӀан беццуларила дуре-гьанире сапрас хьвади. Щайила гъолъ чиясул внутренний рахъ бикь-бикьизабуйла гъолъ. Бикь-бикьизабуйла гъолъ. Цо тӀарикъаталъул устарасухъе цо къапила бачӀидал цоги цеве вукӀарав устар хун хадуб хӀежалде вилълъайин абун, дос муцӀаги рагьун дозда абулеб, дов нахъа рукъ бихьулищ, бихьулав дос. Гьадаб бугила жиндир хӀеж-хӀужра. Гурищха? Гьадаб бугила жиндир хӀеж-хӀужра. Диеги бокьула Байтул-Макъдисалде ине дува чӀун сурат бахъизе, Инстаграмалда лъунани цӀалцӀа просмотралги рукӀинарищха? Цинги хӀеж-гӀумрабаз хьвазе жиб-жиб лъагӀалица, гьелъие гӀарац камунги вукӀинищ? Цо хӀежалде кӀвечӀониги ха скорость бусизе гӀумраялъе цо 60-70-гӀаги балайзе кӀунгутӀи кӀикӀуниса вукӀинищ гьадинаб кӀал бугев чих? Абзаму кинав кӀалалъ нухда бачулеб заман, динияб букӀа, дунявияб букӀа кинабго. Цинги ха. Хасго дуе цинги сапаралъ араб маха цо-цо ресалда ругел сах ккеларищ? Цинги ха, дозулги букӀинари цин цояб кисинин къазаб, цин цояб кисинин къазабулеб, цо-цо къисабиги бицила доза сахавалъиялъул. Гьеб маха дозги бамачула, дозиеги бокьула цинги Инстаграмалда аскӀов цо цӀаларав авторитет вукӀизе, гӀебеде щварама дун фулану хӀажигун вукӀанин абун. Гьединал рукӀула гьарулел жал ха, бичӀчӀани макияжал абула дица гьелдахъ. Макияжал. Исламалъул хӀалтӀиги нухда букӀ. Гьелъ неца лъикӀаб къимат кьула МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас. гьей жив хвезеги хвана бихьинчи гӀадинан, 50 гӀадинасев чи цадахъ рузман сурдуялъ къасе тафсиралъул дарс цӀалулев. Анкьго суналъ дида гьев чи хӀежале ун вихьичӀони, Сириялда ругел заманаялъ я гӀумраялъ ун, жиндир дурцги ясги Саудиялда ругониги, нагагьлъун жив анани, жив высший уровне дова къабул гьавулев вукӀигун цадахъ, хасго нилъер агьлу-суннаялъул гӀалимзабазха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе къварараб жо. ГӀалимзаби рукӀизе ккола, мисалияллъун рукӀизе ккола гӀалимзаби. Мисалияллъун рукӀизе ккола. Умматалда ракӀунти цӀикӀкӀараллъун рукӀизе ккола. Жагьилаб гӀуруцавулеб умматги тун сапараз гӀалимчи вугеб махалъ, больницаба гъура койкада хулелги тун, гъол тухтерзаби иялда гӀайиб букӀинищ? ГӀелмуго цӀаличӀев жагьилав тухтер рукӀинищ? ВукӀулар. Гьелъ гӀалимзаби гъозие мисаллъун рукӀизе ккола, гъол цугидазе мисаллъун рукӀизе ккола, гъол цугидазе мисаллъун рукӀизе ккола. Гьединан гьабунани, исламалъул хӀалтӀи цебе инчӀого букӀулар. Жакъа гьаб хӀал буго гӀадамазул дуре нахъе хьвадарил. Амма цунигиязул ургъел гьечӀо, рачӀа нилъеца кинабго гьаб гӀарацги дандбан, нилъер лъималазда жо малъизе цо частный школаби гӀуцӀила, фитна-фасалъи жаниб гьечӀ. РачӀа нилъеца нилъер лъималазе цуги-цуги халъ гьай кьулеб цо жо гӀуцӀила. РачӀа нилъеца жакъа женский поликлиника гӀуцӀила, нилъер руччаби бихьиназухъ хинчӀого рукӀине консультациялъеги цугидаб жуялъеги. ГӀемера жо гьечӀи гьабизе, гӀемера жо гьабизе. Щайха нилъеца гьабулари, жив-живасда жинди-жиндир напс берцин бихьун. Жинди-жиндир напсалъе щибдай бакьина абун сверулев вукӀун. Дов цо чехьалъе бокьараб жуялда хадув шведский столалда гъов хьвадулев киниги кругом пулавдай куна, шашликдай куна, галуцабидай куна, гурищха, хӀанчӀил гьандай куна, чухьуда хадув вукӀулев киниги, шагьваталда хадув сверулев вукӀун. Гьеб маха гъов чиясда динги бихьуларо, Аллагьги вихьуларо, кӀалалъ вали-шайхлъиги гьабиз тегъос, букьареги гьабиз тегъос гӀамалалъ, нилъеда нилъго ратула батӀаяб кӀкӀалахъ, цугидал батӀаяб кӀкӀалахъ. Гьеб кӀучезе рекъолар. Нилъеца гӀибарат цӀалун тулеб бу Шурнубиясул. Ай, хав мун хӀинкъайла, айюгьал муъмин, ле муъминчи, мин вужуди ихсани субхӀанагьу гӀалайк, Аллагьасдасан дуде лъикӀлъи бачӀиялдасан, гьеб лъикӀлъи батиялдасан, магӀа давами исаатика магӀагьу, дур гъов Аллагьгун цадахъ адаб те даимлъигун цадахъ. Битарки авамиригьи, Аллагьас амру гьабураб жо дуца теялдалъун. Жакъа гӀемерун нилъеца Аллагьас амру гьабурал жал тулеб. Ан якуна залика истидражан, гьеб истидраж букӀиялдаса мун хӀинкъайила, ай тадрижан лака шайан фа шайан, мун дагьдаккун, дагьдаккун вачиялдаса, хӀатта яхузука багътатан, цинги Аллагьас мун тохлъукьего вусизе вукӀизе, балагьалъукье ккезавизе. Фаиннал хавфа минал истидражи биннигӀами мин сифатил муъминин. ХӀакъикъаталда гьеб Аллагьасул имтихӀан, истидраж жинда абулеб, дагьдаккун балагьалъукье ккезави нигӀматаздалъун, гьелдасан хӀинкъи, гьеб бугила мин сифатил муъминин, муъминзабазул сифаталдасан. ГӀумар асхӀаб хӀинкъарав киниги, радияллагьу гӀангьу, дов щин гӀарац бачӀараб заманалъ. Дов гӀударав вуго долъохъги балагьун, нилъеца абилан, гьанже гьабила дица Абу Бакар асхӀабасги, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасги гьабичӀебщинаб жо гурищха? Гьаб букӀана дозухъе щвечӀеб жо, гьан дица бихьила гьабулеб жо. Гьеб маха гьав факъир ватула жуго дов гӀарцуца сверухълъиги багъизабун, цинги рагъулев гьобазул гӀадин куцал сверухъ ругезул ккун щиб абулел лъаларго. ГӀарац квешаб жо буго. Нилъеда бихьана имам Шамилил 25 суналъ багъун къунчӀеб бу Николаясул пайтуназ биххизабураб гӀарцул цӀураб. Генералский чиназги месед гӀарац бикье, чӀахъадерие рагъда гьунар бугев гьудуллъунги ккве, хӀилаялъ русеян приказ бачӀана, цохӀо сурдукъуялъ ахӀунги вачун, 20 чӀухъиясе офицерлъи кьуна, месед бикьана, анкьго суналъ бахъичӀеб хъаламаян кодоб кьуна чӀахъадерицайин авхъи. Гьеб хӀакъикъаталда МагӀнавияб бералъ балагьарасда бихьулеб жо. ГӀумарас гьаб балагьана магӀнавияб бералъ. Дов вукӀана кидаго рекӀел басираталъ балагьулев чи. Гьелъ жинца абурабги бу, КагӀбаялда хирияб ханккуялдасаги жиндие бакьилила вакъарав бусурбанчиясул чехь гӀурцӀизабилан. Жакъа нилъ рукӀула, жакъа бугила КагӀбаялда тӀад хан хисулеб къуйла, чанго миллион кьун гӀавила, щибилего гьабун гӀавила, кинилего хан гӀавила, бицун лъугӀулеб букӀуларо. Гурищха? Дол цо-цояз албайкалъул бицулел киниги, тӀуцере хӀежар араз бицулан, цо коробка кьулаанила гьанибехун, гӀеч букӀула гьанибехун, бащда гӀанкӀу букӀула гьанибехун, цӀам букӀула гьанибехун, ламадур букӀулаанила. Гуриха? Цинги хедин бейлищха? Нилъ дуре дов чухуялда гурелъул дуре унукӀаралха. Цинги гьелъ дол балагьулеб балагьи батӀебу, нилъер балагьи батӀебу. Гьелъ наркоман балагьараб маха хурдузухъ, гьав азарго харида гьоркьоб гъосда анаша гурони бихьулар, бихьилищха? Бихьулар. Гьелъ гьекъолдухъан балагьани азарго жоялда гьоркьоб гъосда цӀибил гурони бихьуларо чӀа бахъизеха. Гьелъ хӀакъикъи бералъ балагьулел гӀадамазул балагьи батӀияб букӀула, гъваридабги букӀула. Гьеб бу жакъа нилъее нилъ раккизе къварагӀараб бакӀ. Нилъ щвезе къварагӀарабги бакӀ. Гьелъ абуна: «فإن الخوف من الاستدراج بالنعم», нигӀматаздалъун Аллагьас истидраж, хӀалбихьи гьабиялдасан хӀинкъи, «من صفة المؤمنين، كما أن عدم الخوف منه مع الدوام على الإساءة», цинги дол нигӀматаздасан хӀинкъунгутӀиха, дол истидраж, хӀалбихьи нигӀматаздалъун бугеб, долдасан хӀинкъунгутӀи, дол нигӀматал даимлъигун цадахъ, Аллагьас амру гьабураб жоялъулъ нилъеца кӀарчанлъиги гьабун, цинги дол нигӀматаз гуккараллъун вукӀи, «من صفات الكافرين», кафурзабазул сифатасан бугил. قال تعالى, гьес абуна: «سنستدرجهم من حيث لا يعلمون». Жинцайила гьезие нигӀматал кьезе ругила, шукру кӀучезабизе бугила, цинги жал гьетӀизе ругила нигӀматазе, нигӀматасан кеп бусизе бугила, цинги Аллагьас гъол нигӀматасан нахъги чӀван, Аллагьас гъоздасан рецӀел бусулеб. Гьеб жакъаги нилъее лъугьине бегьулеб жо. Дин биччаралдаса гӀемер заман инчӀо. Шукруги нилъер къуйдаса къуйде дагьлъулеб бу. Машгиталги чӀоруго лъугьулу. Дарсазе рачӀулев чиги килщазе кӀизегун элги рукӀуларо. Мадрасабахъе ритӀулеги цугидал ащдова лъазабизе ритӀулеяс гьебги букӀун 0,1% Дагъистаналъул население, гьебилаха Махачкалалда буго миллион чи, приблизительно. Миллион чиясул 1%-алъ цӀализе чи ритӀани, 99%-алъ ащдова лъазе чиги ритӀун, чан чи ккулев? 10 000 чи. 10 000 чи вукӀулуй? 10 000 чи ккукӀулев щу данде къане. Цинги ха, 2000 ваханицин гӀелахъ общий Дагъистаналда гуругех. Цинги бугищ нилъеца шукру абулеб? ГьечӀеблъидалха. Цере рукӀарал къарнабаз гьабичӀо, Аллагьас нахъе бусана. Хадур рачӀарал нилъехъе кьуна гӀемер ахӀдараб маха, ниж гӀашикъ гуро диналъухъ, къварагӀун буго абун. Хадув нилъехъеги нахъе бусула. Цинги шукру гьабичӀуна нижу тӀаса инчӀоги букӀулар. ТӀаса иккула хӀакъикъаталда цо жо, нилъеца гъоб дин гӀадаталде сверизе, гъобги тӀаса иб буго. ТӀаса иб буго. وهو أن يلقى في أوهامهم أنهم على شيء. Гьеб бугила гъозул вагьмазулъе ккезаби гъо цо жоялда ругин, хӀалалда, лъикӀаб куцалда ругин абун, وليسوا كذلك, жал гьединги гьечӀого. يستدرجهم بذلك حتى يأخذهم بغتة, гъодин Аллагьас гъол тӀамулила, тӀамулила тухлъукьего русиз. كما قال تعالى, гьес абухъе: فلما نسوا ما ذكروا به, жодода кӀучедал, жодое Аллагьасул рахъалдасан бугеб вагӀза-насихӀат, إشارة إلى مخالفتهم وعصيانهم, гъол гӀасилъиялдеги, Аллагьасул авамиразе данде ккунгутӀи абиялдеги ишара бугила. Жодода кӀучейдал Аллагьасул авамирал, гъолъие жалги гӀасилъидал данде ккунгутӀиги гьабидал, فتحنا عليهم أبواب كل شيء, жинца гъозие кинабниги жоялъул муцӀби рагьанила. فتحنا عليهم أبواب الرفاهية, гӀатӀилъиялъул, комфорт, Шикарность абухъе жакъа къуялъха, нилъерал рукӀулел Дубаялъул бицунел дурал ругел секциябазул, حتى إذا فرحوا بما أوتوا, цинги гъов руххидал Аллагь жодое кьураб ресалдасан, гӀатӀилъиялдасан, рахӀаталдасан, من الحظوظ الدنيوية, дуниялалъул хӀазаздасан, ولم يشكروا عليها, гьелда тӀад шукруги гьабичӀеб заманаялъ, أخذناهم بغتة, жинца гъол тухлъукьего русулел, ай فجأة, فإذا هم مبلسون, цинги гъол рукӀулила آيسون قانطون من الرحمة, Аллагьасул рахӀматалсан хьул къутӀараллъун уже балагьалъукье ккун гъо чи. وقيل في قوله تعالى, Аллагьасул рагӀиялъулъ абуна: سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Гьеб баян гьабулаго, نمدهم بنعم, жинца гъозе нигӀматал кьезе ругила. وننسيهم الشكر عليها, жинца гьелъухъ шукру гьабизе кӀучезеги гьабизе жакъа нилъ гӀадинахъ. فإذا ركنوا إلى النعمة, гьанже шукруги кӀучун нигӀматалде жал гьетӀидал, وحجبوا عن المنعم, Аллагьасдасан гъол нахъги чӀвайдал, хӀажбуги гьаридал, гъафуллъидал, أخذوا, Аллагьас гъоздасан рецӀел бусуйла тухлъукье, нилъеде чангиязе бихьараб киниг. ومن أنواع الاستدراج, истидражалъул анвагӀаздасан гъодинан хӀалбихьи гьабиялъул тайпабаздасан ما ذكره المصنف بقوله, хадусеб хӀикамалда мусаннифас рехсулеб бугеб жо Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс: من جهل المريد, муридасул жагьиллъиялдасан أن يسيء الأدب, жинца адаб те гьаби. فتؤخر العقوبة عنه, гӀакъуба гьаби гъосул нахъ бахъиги гъодинангухъ, доб дуниялалъул агьлуялъулго гӀадинан, муридасулги бугила гьединабго истидраж, адабал те гъос гьарун, Аллагьас гъосие рецӀел гьабичӀого нахъ бахъун, о муридасда ккун жив лъикӀаб хӀалалда вугевин, камилго вугевин, ахиралда цинги цо къуялъ вуртунун аса гӀодове. Гурищ? Эм нилъеца тӀасияб хӀикамалда баян гьабизе тулеб бу, гьаб халатаб хӀикам букӀиги халабун. والحمد لله رب العالمين.